العرض هذايا bien sûr était possible grâce au soutien d'AMI Assurance اللي هما معنا من عام الاول، معناتها soutiennent pour monter le concert تاع Nouvel An هذايا. Comme vous voyez, معناتها le public جا nombreux, ils ont apprécié le spectacle وهذاك le plus important. Meilleurs vœux pour la nouvelle année, beaucoup de bonheur, beaucoup de santé. ان شاء الله اللي جاي خير من اللي تعدى، ان شاء الله يا ربي تحمي تونس، تحمي بلادنا، وان شاء الله تونس ديما في خير يا ربي. وان شاء الله العام هذا يفتح امال تونس الكل، هذا هو اللي نتمناه. وربي يزيح علينا هالغمة، وإن شاء الله تونس دائما بخير. عامكم مبروك. Bonne année 2022. Bonne année et bonne santé pour tout le monde.